Witam was pięknie, rozstojmili z tej zajty Zazio, Niklaus. Słuchajcie, dzisiaj ważny dzień do fanów serii Call of Duty, czyli serii gier, którą chyba każdy w zasadzie kojarzy. Ja sobie teraz na streamach właśnie ogrywam Call of Duty 2, już kończę, przypominam tak sobie. I od pewnego czasu oczekujemy na nową część Call of Duty, która przez pana Bobiego K. Borodo została określona jako najlepsza część Call of Duty, jaka kiedykolwiek, prawda, zobaczyła światło dzienne. Trzeba przyznać, mocne słowa, szczególnie patrząc na kondycję tej serii, gdzieś tak od czasów pierwszego Modern Warfare, no jeszcze dwójka była fajna i potem Black Opsy, ale w każdym razie dzisiaj na mediach socjalnych, to tak brzmi jakoś jak jakiś ośrodek pomocy rodzinie, nie? Na social mediach Call of Duty, czyli na Facebooku, Instagramie i Twitterze zmieniło się ich zdjęcie, ich awatar na taki właśnie, który jest już taką zajawką nowego nadchodzącego Call of Duty przed premierą. 30 maja, czyli za 2 dni od dziś ma być pierwszy pokaz jakiegoś trailera, a rzekomo nawet jakichś fragmentów, być może rozgrywki z nowego Call of Duty. To Call of Duty, które ukaże się jeszcze w tym 2019 roku, ma to być reboot serii Modern Warfare. Jest to tak określony miękki reboot, nie mam pojęcia, czym może być ten tak zwany miękki reboot, ale no w każdym razie fajnie. Modern Warfare było na pewno dobrym etapem w egzystencji serii Call of Duty. I moi drodzy, ale oczywiście jest ryzyko. Jest ryzyko, że gra nie spełni postawionych przed nią wymagań i oczekiwań. I ja postanowiłem sprawdzić, czy nowe Call of Duty będzie dobre, czy nie. A jak to zrobię? Metodą w 100% obiektywną, bo nie będę tego robił ja. Pamiętacie na pewno taką ośmiornicę Paul, który w Oberhausen w Niemczech typował po prostu wyniki niemieckiej ligi. I jego te typy były nad wyraz dobre. Dobrze przewidywał te wyniki, dzięki temu zyskał zresztą światową sławę. Ośmiornica Paul. Ja tutaj ściągnąłem specjalistę, aż z Francji, który, moi drodzy, pomoże nam wybrać, czy to nowe Call of Duty, znaczy przewidzieć, czy będzie dobre, czy no takie niezbyt dobre. Bardzo prostą metodą. Hugo, sprowadzony prosto spod Paryża, pomoże mi obiektywnie przewidzieć, jak to będzie z tym Call of Duty. Igo, ne passe pas par ce que je ne te laisserai pas manger. Allez. Igo, mon frère, prêt? Tout de suite. No czyli nie wiadomo.